Good morning dolok, haino hai norok bai malaina bagwi phaijaokha, samung twiwi no. Puila songbai norok bai malaijaonai, hikhe norok le kaham da tong sabaidi, ang le kaham no tongo belai khe, hikhe iko wak bahan songna nai tongo, phungni mui mo hinkhe majono sapuli paikha hinkhe tabuk kholobwi rikha box rijak, chakwmara bo rinai. Iko ang chakwmara riwi rikha, hinkhe thuklubwi rigana mwnwi tongra thun. Srapsani pore nai nai gana ani mui bahai wngwi tongkha chakwmara rimani, hinkhe iko munre munre wngwi tongkha, hinkhe koli nai gana bwtwi rinani ojon wngwi tongkha, hinkhe ang oro kisa kolwi naiwi mix khaiwi sapulwi ang oro bwtwi bo rinai ojon khaiwi, munani ojon khaiwi. Hinkhe norok nugwi mankha na iko oro bwtwi rinani ojon wngwi tongkha, kisa srabwi tongkha hinkhe bo ang bwtwi riwi rikha. Hinkhe bwtwi rimani ulo haino hai ang kol gana borokno bwtwi phwnangnani bagwi. Hinkhe tabuk hinkha hinkhe bwtwi rankha hinkhe no mui bo munsinai, bini ojon khai bono karisinai ta bwtwi kisa ramphupu khaiwi. Hinkhe asani ang tabuk filter wash khai tongo, wash khaiya baluk sukha, nainai de obo se kagwi thangkha o jagani, tap se kagwi thangsio. Hinkhe tabuk to phatsa boro manai haiya da, hinkhe ba ang obono mungsa budi khaina hinwi uansugwi tongkha. Twi phailiya hinkhe ba phatsa twi rok daphano phailiya hinkhe ba wash ma khlaikha, hinkhe tap kaisa phatima bai to damni manwi rokno phatsa paimaya haiya da, hinkhe tap no tabuk paina bo maya hotatsa, hinkhe ba ang kaisa oro sugwi risinai twi phaiya dorop khaiwi, tasra chwng to oroni twi nwngya tolani se twi nwngnai haiya da sakijak twi khaiwi. Hinkhe ba ang asani mui koli rigana ani mui bahai wngwi tongkha. Mui kol twtwi se wash, sorry, mui song twtwi se wash khaima ba. Ani mui munkha iko aswk kwran khailiya pok pok hinkhe, iko naidi ang tamo khai ririkha oro kaisa buphang swiwi sisa saka o ririkha, hinkhe iko twi bo dai rikha, twi thangwi tongkha tabuk hinkhe belai kheno doti doti khaiwi wash khaijakni bagwi. Hinkhe haino hai tabuk hinkhe ang awan chana muchungo hinwi awan khai tongo. Mui to mwnwi paikha ani wak bahan bai chakwmara to. Hinkhe ang awan khai tongo tabuk hinkhe. Hinkhe norok nugwi mankha na, Goriani awan no mo hinkhe iko. Mo kuphur hinkhe nok tang aswk phur hinwi phano uansugwi mano. Hinkhe chini bai khaimani bagwi phuro. Kwtwi bai hinkhe kisa kormo haiya da. Hinkhe tokphano se ang kisa kormo kormo khai khaikha, bisi bisi thogo tonikha hai ta. Doti doti kailiya kisa kisa belai phuru hinwi. Mwnwi si tongkha mo, hinkhe ang kisa chakrina hinwi si toni rio. Hinkhe chini bai hinkhe to doti phat phat chakya haiya diba. Hinkhe kwtwi bai hinkhe to doti doti no kwchak kwchak wngwi thango, colour naithok naithok khaiwi. Chini bai khe belai phuro, hinkhe ba aswk doti karikha hinkhe naithokya o awan. Hinkhe kari rigana kho, obo to mwnwi paikha, norok to nugwi no mankha na. Hinkhe puila bo ang khlaikha, norokno first time to phunukliya. Hinkhe ang tabuk kari paigana. Hinkhe ang tabuk iko video swnam twtwi se yasa yasa khai khai tongo, iko yasa khai no khaio, aswk naithokna nangya haiya da, chanani ba tamo aswk naithokna nang ba. Jetwi se bohogo sogwi nai naithok to naithokya to. Awan phai khai paikha dolo, hinkhe naidi swi masa naithok phai tongo chini nogo. Hinkhe ano se rwktharwi tong sio, boroni bo phaijak kha. Hinkhe ba ang bono maya khai tongkha, naithokjagwi, hamjagwi. Nini para boro, Titu? Swi rok nukha hinkhe ang khe hamjakmani bagwi maya rok khaijak tini thango. Chini oro hinkhe tamo jani bo wngkha, swi rok tisi tikiliya. Dui bar riwi naikha, aswk khe kotor kotor kuphung kuphung wngwi thango. Haiphano se Choitor mas phaikha hinkhe thwi thango. Hinkhe aboni bagwino rina se muchungliya tabuk khe hamjak phano. Naidi mobo belai kheno naithok. Aswk khe naithok kiting kiting bwthai hai wngwi tongo. Mo hinkhe Goriani bagwi miyang bo achukjak iko. Goriani bagwi tokla kwtal paimani khaui ma tonikha yogano hinwi. Yango miyangni bwsarok iko tam khailai tong norok nugwi no mankha na. Iko kerati thwnglai tonglaimani. Oro hinkhe aswk thwsi thwngya borok tabuk teibo thwnglaio, waisano ulta pilta ulta pilta khaiwi naithok naithok khe barsalaio, tamrok wnglaio, hinkhe ekdom nainani moto tabuk yapri swrwng doro bwla. Togla bo naidi, bwswk kwchak kotorma kaham khanai bak bangwi tongkha chini mo. Hinkhe Goria o mwchangkha haya de dolrok. Iko naidi togla nugwi bahai wngwi tong. Kirijak twtwi ada chai tongna hadi khajak bwla hwnkhe kirijaknai ta yang okhwi titing khai chana bo muchungjakha hinkhe ba. Tabuk hinkhe dolrok naidi norok mo dalok sida sini. Ang waisa phano ma chaya tabuk first chanai tongo. Dalok hinkhe mui pho apho. Hinkhe ang bo ma chaya tini no first chanai. Samsota kisa bahai bahai wngo, orai bahai bahai wngo. Hinkhe iko ang piyaj baja khai tongo tabuk khe songnani bagwi. Piyaj mwnwi tongkha, berma ri rigwna. Hinkhe ongko bo mosola bo rinai. Bini bagwi huljak mosola riwi rikha iko mungathun koli tongo tabuk hinkhe. Mosola munkha hinkhe ang mui phuano rinai. Bahai mamani hinkhe to belai kheno motomo dolo. Nok de mada machakha saimaya, samsota bahai bahai. Hinkhe orai bahai bahai hai bo wngo. Hinkhe iko ang riwi rikha tabuk koli tongo. Chakha hinkhe se sai mansinai, thoda thok, thoda thokya. Hinkhe ani mui phua munkha iko norok nugwi mankha na. Haino hai koli tongo, bwtwi kwran khai chanani waisa phano chaya kho ba hinwi. Hinkhe thoda thok thoda thokya saimaya tini no saimanai. First time chana nai tongo, norok saimankha hinkhe comment khe sadi norok thoda thokjak. Thokjak khe bo sadi, thokjak khe bo sadi. Tini vlog orono paisinai dolrok, next vlog o malai phinai haino hai.